Halo. Pagi-pagi. Kak aku tidak. Halo. Lumayan besar guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Rindu Hidayah TV. Hari ini kami hadirkan sebuah video memancing ikan hari ini. Untuk teman-teman yang mampir di channel ini, ucapkan terima kasih. Salam untuk teman-teman ada di Buton, ada di Kalimantan, di Sumatera, di Pulau Jawa, Papua. Salam juga dari untuk kail dimanapun Anda berada, di kail Sorong, kail Buton, kail pusat yang ada di Jakarta, di Pasarwajo, salam dari saya. Semoga kita berada dalam lindungan Allah dan dilindungi dari penyakit virus corona. Oke guys, kita lanjutkan hari ini menuju ke spot pemancingan. Ya teman-teman, itu cari spot baru. Kita lihat pakai ikan apa ini? Aku tidak. Halo. Mantap. Kesenaik. Oke. Oke, mantap. Halo. Kaleng, guys. Oh, harus keras cara tariknya. Strike. Bagaimana, khusus Sir? Ini kopi. Sedikit. Walu kapal. Pagi-pagi. Woi, besarnya. Luas sekali. Sudah sia-sia saudara-saudara. Oke. Dokter guys. Di dalam tenda ini strike terus baru. Aduh. Luar biasa. Arahkan sih kameramu dulu. Kayaknya mancing di sini Om, di tengah sini kapan ikan? Luar biasa. Besar guys. Iya, sudah mulai strike. Ini miss call ke apa ini? Aduh, zong guys. Ikan raksasa. Bela Korea.
Luar biasa 2 ekor. Ikan favorit. Ikan favorit langganan. Hah. Nih. Strike. Kanan. Oke. Taruh. Selesai, habis lagi. Guys. Itu apanya kak itu? Lidahnya yang keluar. Oh itu lidahnya. Itu dia gelembung udaranya. Dia bisa napas. Makanya dia Coba jatuh. lapor ya. Coba bergeser sedikit Pak Ardan. Ya. Coba ke kanan ke kiri. Oke. Iya. Oh, ini kan. Gimana tuh? Oh, parah. Kelihatan guys. Ini boleh. Aduh. Kali parah sudah. Karena keluar kuning guys. Anggota 2 orang yang. Oke, tarik guys. Bapaknya Alif gimana? Ada ikan? Kak aku tidak. Walu. Coba angkat. Ikan besar guys. Mana? Coba lihat. Keras. Oke, mantap. Belum nikah. Mana ini kepesonan. Mantap guys. Yang kecil. Besar kan? Saat tadi. Kenapa? Hitam mana rasanya? Ya kita lihat Mr. Adrian apakah membara. Oke, ternyata
Apa itu guys? Bara. Ubara. Woi. Guys. Ternyata kosong. Kenapa ini? Kita saksikan. Ini mancing tradisional ya. Mengandalkan saja nyali. Dengan kompakan ikan di dalam, mau bersahabat atau tidak. Makan. Terlepas. Terlepas. Ini caranya. Coba angkat Bapak. Oke. Strike. Tumpu kabuan. Undo mas. Dua ekor. Guys. Guys. Eva. Oke, ini apakah strike atau tidak? Ini Pak Alif. Oke, main kelas berat. Hanya umpan guys. Belum. Coba lagi, Anda belum beruntung kali ini. Ano mabis upano pi upaya. Masuk anak. Penelon nih di sini. Masuk sampo ya. Di sini dalam siapa nih? Kapan ketemu penelon ada di sini, tagai. Ini loh ada siapa di sini? Besar ke sini. Besar. Inilah pemain berikutnya. Mantap. Ya. Hela. Ekor kuning. Mantap. Woi, mantap ini. Kalau mantap buan jangkar. Oke. Kalau mantap buan jangkar. Putar dawe ya, putar dawe itu. Iya. Iya. Mulai panas. Hela epis ano, bro. Pemancing handal. Strike. Hehehe. Dapat lagi. Malay mo to kantong alalan. Kami
sana. Bayan dan Nelo. Ya, strike. Strike. Kosong. Dong. Kita mau pam. Ya, gas turun lagi. May sano lah. Sana. Oke. Sangka kuci. Iya guys. Ya, tarikannya luar biasa. Ayo cepat tarik, yang sampai terlepas. Dua ekor, 1 ekor. Guys. Tidak sia-sia. Samba incu ane ala misilino. Ini umpan ikan guys. Oke, dia penuh utuh. Oke. Una kayak pakai kayak ini. Oke.